Aquí ahorita se le da el último. Mamá. Voy a coger mi carro. Voy a poner un hora oftar en el reino ni morgun. Þetta er verið sagan endalausa, sko. Ég líka bara að voða rauður eitthvað í rannan. Veit ekki hvað ég að gera vitlaust, sko. Það alveg sem þetta tengist í eitthvað. Mínu óörgi eða mínum ótta eða eitthvað. Og ég held að tíma að ég hefði að já, fá sér við til að tala um þetta svo að mömmu myndi batna og ég held að það sé ekkert máli, sko, ég veit ekki. Það er mættar ruslinni gera, það er enn eitthvað þá fann ég ekki líkilega ruslagerslunni eða sagði það bara kom og ég svona, aðja, ok kíkti eitthvað á rörið og svo ætlaði ég að fara inn í ruslagerslu og svo hvernig held ég ítti einhverju til þannig að með prikið einhverjum þá bara fann ég hver ekki líkilega ruslagerslunni það er fárulegt að hún sé læst í ruslagerslunni og einhver sé að fara að stela ruslinu okkur. Þetta er alveg stórfurðulegt. Já, eitthvað bæn dagsins er svona velun heimsins, sko, að ég ekki sjá mikið velum, sko, ég bara ístinn miður, sko. Það var að veitum við smá að horfa leikinn í kvöldum og var eitthvað að tala um að fara á PPG og hérna reyna að taka Pétur og Danna með þessu svoandi með sefur alltaf í stólnum sefur með kotta hérna sem hún var með allan tíman með hún var veik því er nokkuð sem að sé já ekki gott reyna að vera með hennan kotta já, ég ætla að það sem að reyna að mála hlaupa hjólið hans slæfast í dag það var bara að beða Guðum að hjálpa með mig að bata hans ég var líka eitthvað en að vissi þegar hann gæði þegar hann kom heima þetta væri ekki alveg búið símanu og setti inn á tölvuna skriði takk